Chronicles pahnina bung 24. Judai rama Joas inlal thu. Joas chu ro a rel ṭan chun kum 7 mi chau a na. Jerusalema chun kum 40 sung ro a rel a. Chun a nu chu Beersheba-a mi a hming Zibia a nih. Chun thiempu Jehoiada dam sung po chun Joas chun Pathien mithmua thil indikhai chu a thaw a. Chun Jehoiada chun nuhmei pahni an neitir a, naupasalhai le naunuhmeihai a nei a. Chun hi hnunga hin hieng hi a hung na, Joas chun Lalpa in chu siem ṭhat a lungril ta a. Chun Levi mihai le thiempuhai chu a ko khawm a, an kuomah, Judai ram khawpuihai chun fe suok unla, kum tinin in Pathien in siem ṭhatna dingin Israel mihai po poa inthawk chun tangka dawl unla, hi thil hi hung inhmaw hle dingin ngaituo ro, a ta. Amiruokchu Levi mihai chu an inhmaw naw hle el a. Chun lal chun thiempu lal tak Jehoiada chu a ko a, a kuomah, Thuthlungna puon ina dingin Israel mipuihai le Lalpa siehlaw Mosie ruot leiman chu Jerusalem le Judai rama inthawka hung la dingin iengdinga Levi mihai hi i tir naw am a na? Kha nuhmei rilo Athalia naupasalhai khan Pathien in chu an lo suksiet a, Lalpa in ta dinga thilinhlanhai po po kha Baal kuomah an lo pek vawng ta si a, a ta. Chuongchun lal chun thu a pek a, thingrem an siem a, Lalpa in dai kawtkhar puoa chun an inṭhut a. Chun Jerusalem le Judai ram po poa chun thlalera Pathien siehlaw Mosie Israel mihai po po chunga thaw ding zat a lo siem ta chu Lalpa ta dinga hung chawi dingin thupuongna an siem ta a. Chuongchun lalhai po po le mipuihai po po chu an hlim hle a, an tangkahai an hung chawi a, thingrema chun an dawl zo hmakhat chun an thlak ta zing hlak a. Chun hieng hi a na, thingrem chu lal hotuhai hmaa Levi mihai chun an hung lak zat chun tangka tam tak a um ti an hmu chun, lal lekha ziektu le thiempu lal tak hotu chu an hung a, thingrem chu an sukruok a, an lak a, a hmuna bawk chun an va sie nawk hlak a. Chuong ang chun ni tin an thaw a, tangka tam tak an inkhawl a. Chun chu chu Lalpa in rawngbawlna sinthaw ang pei chun Jehoiada le lal chun an pek suok ta a. Inbawl thiemhai le thingsak thiemhai Lalpa in siem ṭha ding chun an ruoi a. Lalpa in bawl ṭha dingin darsen thira sinthawtuhai khawm chu. Chuongchun sinthawtuhai chun sin an thaw a, sin chu an thaw zo vawng ta a. Pathien in chu a ngai ang char chun an bawl ṭha a, an suknghet ta a. Chun an zo hnung chun tangka danghai chu lal le Jehoiada kuoma chun an hung chawi a. Chuonghai chu Lalpa ina bur le belhai, rawngbawlna thleng le belhai, inhlanna bur le belhai, haihawhai, rangkachak le tangkaraw bur le belhai chu siem a na. Chun Jehoiada dam sung po po chu ni tin hin Lalpa ina chun pumrawhmang thilinhlanhai hi an inhlan rawp hlak a. Nisienlakhawm Jehoiada chu a hung upa a, a hung tar a, a thi ta a. A thi chun kum 130 mi a nih. Ama chu David khawpuia lalhai lai chun an phum a, Pathien le a in le Israel ram sunga chun thil ṭha a thaw hlak leiin. Chun Jehoiada a thi hnung chun Judai ram lalhai chu an hung a, lal kuoma chun chibai bukna an hung siem a. Chun lal khawm chun an thu chu a lo ngai a, an thlatuhai Pathien, Lalpa in chu an nghatsan a, milimhai le Asera rawng chu an bawl ta a. Chuongchun hi an ritlona lei hin Jerusalem le Judai ram chunga chun lungsenna a hung tlung ta a. Lalpa kuoma hung ṭhuoi nawk dingin an kuoma chun zawlneihai a tir a, anni chu an lo nghawk a, na an lo daw nuom naw a. Chun thiempu Jehoiada naupa Zekaria kuoma chun Pathien Thlarau chu a hung tlung a, mipuihai chunga chun a ngir a, an kuomah, Pathien chun hieng hin a tih, Hlawtling thei nawna pha el dinga iengdinga Lalpa thupekhai chu in bawsiet am a na? Lalpa chu in nghatsan leiin ama kuoma, ama khawma a nghatsan cheu a ni hi, a ta. Chun ama chu an phiruk ta a, Lalpa in huon tuol sunga chun lal thupekin an deng hlum ta a. Chuongchun lal Joas chun ama chunga a pa Jehoiada ngilneizie kha a hriet zing ta naw a, a naupa chu a that ta a. Chun a thi lai chun, Lalpain hung en sienla, phuba la raw se, a ta. Chun hieng hi a hung na, kum tawpa chun Suria sipaihai chun ama chu an hung run ta a. Chuongchun Judai ram le Jerusalem khawm chun an hung lût a, an mi lienhai po po chu an sukbohmang vawng a, annia râllâk sum po po chu Damaska lal kuomah an inphur vawng a. Suria sipai pâwlhai chu mi tlâwmte chau hi an hung a, amiruokchu Lalpa chun sipai pâwl lien tak chu an kutah a pêk si a, an thlatuhai Pathien Lalpa chu an nghatsan leiin. Chuongchun Joas chunga chun hremna chu an tlungtir ta a. Chun ama chu an mâksan chun, na inrim takin ama chu an mâksan si a, thiempu Jehoiada naupasalhai thisen lei khan ama siehlaw ngeiin ama chu a phirruk ta a, a khuma ngei chun a that a, a thi ta a. Chun David khawpuia chun an phûm a, nisienlakhawm lalhai thlân ina khan chu an phûm nawh. Hienghai hi ama phirrutuhai chu an nih: Amon mi Simeath naupa Zabad hai, Moab mi Simrith naupa Jehozabad hai hi. Chun a naupasalhai chungthu le ama chunga phurrik nasatak innghat le Pathien in bâwl thu chu ngai ta, lalhai chanchin ziekna bua chun an ziek a. Chun a naupa Amazia chun ama aiin ro a rêl ta a.